Sore. Oke bosku, selamat sore. Ini kita mau unboxing paket pancing. Oke, semoga ini hasilnya memuaskan. Pesanan. Bismillah. Cutter jangan lupa. Ini ada paket. Dalam paket ini tuh ya satu, aduh bosku, jadi totalnya itu 3 ini. Oke, kita buka dari ini dulu ya bosku. Ini adalah reel pancing. Keren bosku, mantap, tidak mengecewakan bosku. Mantap. Nah bosku, SO 3000. Wah, Saugai hilang. Nah, itu mereknya, Saugai hilang. Jadi ini keren habis. Mantap. Keren. Ini ya. Terus kita buka LBC. LBC bosku. Mana ya guys? Kurang paham bosku. Ini sistem ini bosku. Kanan bola tuh ping bau. Lumayan lah untuk pemula. Aduh, wah, mantap. Sudah hilang.
tapi made in Cina ya bosku. Bisa enggak ya bosku? Keren. Ini kalau kita matching dasaran. Kita coba mancing casting. Terbalik pula tuh. Keren. Dapat. Oke lah bosku, terima kasih. Yang mana? Ini yang lama bosku. Ini mau pensiun mati. Pensiun kan ini. Oke lah, kita pensiunkan saja. Kita ganti yang ini. Ya beda. Mantap. Terima kasih.